kang Jolog sa Agbalo. Reports. May pagpaminaw sa kinapapas na nila ni Mama Joanne sa may barangay Patag ning atong syudad. Dinakang Sir Bernie, kaibigan na Maka. O happy birthday kang Magnum Ching o Magnum First Seeds and Toa Blanca. Oo, birthday Magnum First Seed gabon, Magnum Ching pa din karon. Napoy papas mo din kang Elgin Rojas Kilab. Happy birthday Magnum Ching o Magnum First Seed. O, happy birthday daw sa inyo, ano, sunod yun ni sila. Zinaida Merida, may nga pagpaminaw sa din na sa inyo, ha? Dila sa taga Barangay Lapasan, Dodski Aldepolia, shout out sa mga taga Barangay Lapasan. Oy, hapit na fiesta no Santo Niño. Na sila activity karong gabi no tong Little Miss Santo Niño. Na sila ilahanga kaning kalihukan din sa Sitio Santo Niño.